Bore da, felly heddiw fel rhan o'n sesiwn Cymraeg Safon Uwch, da ni'n mynd i fod yn edrych ar adnabod a deall y gynghanedd. A'r gobaith ydy y bydd ychydig o gyflwyniad yn fan hyn yn mynd i fod yn helpu chi i baratoi ar gyfer deall sut mae cynghanedd yn cael ei ffurfio, a gobeithio bydd hwn wedyn yn gallu eich helpu chi pan fyddwch chi yn astudio gwaith Dafydd ap Gwilym, pan fyddwch chi'n edrych ar yr hengerdd a'r cywyddau, a bod chi wedyn yn gallu rhoi cyd-destun i'r holl beth. Pan fyddwch chi hefyd yn gorfod trafod a trin a thrafod iaith ag arddull yn eich cwestiwn arholiad, felly gobeithio y bydd hwn o gymorth. Felly, beth yn union ydy cynghanedd? Wel, pan ydych chi'n meddwl am gyfieithiad, gallwch chi falle gyfieithu cynghanedd i harmony. Felly, yn yr un ffordd a mae nodau gwahanol yn dod at ei gilydd i wneud cord, mae geiriau gwahanol yn dod at ei gilydd i greu cynghanedd. Ac yn syml iawn, set o reola sydd gennych chi sydd yn gwneud i farddoniaeth swnio yn gerddorol. Felly, mae o fwy yn ymwneud â'r sain na dim byd arall. Felly, sut mae o'n swnio i'r glist. Ac pa bryd mae'r gynghanedd wedi bodoli? Wel, hen system unigryw i'r Gymraeg sydd wedi cael ei defnyddio gan feirdd ar draws y canrifoedd, ers cyfnod Brenin Arthur neu gynt dros 1500 o flynyddoedd yn ôl. Felly, mae siŵr yn eich gwersi Cymraeg bod chi'n clywed lot am ganu caeth a chanu rhydd. Wel, efo canu caeth, mae rheola'r gynghanedd yn gallu bod yn eitha cymhleth. Felly, mae'n siŵr lle bod chi wedi clywed am Mererid Hopwood yn cyfeirio at y broses fel singing in chains. Felly, ydych chi'n meddwl am rhywbeth sydd yn cymryd andros o grefft a rhywbeth sydd yn cymryd dipyn o amser i'w eistroli, ond hefyd bod yna rwystra yn eich stopio chi os ydych chi'n mynd ati i ffurfio'r cynganeddion yma. Felly, mae dysgu cynganeddu chydig bach fel pan ydych chi'n dysgu iaith o'r newydd neu pan ydych chi'n dysgu offeryn newydd. Felly, nod y sesiwn heddiw, dysgu sut i wrando, sut i adnabod cerdd gaeth. Does dim rhaid i chi fod yn wych am gerddoriaeth i adnabod sŵn y gwahanol offerynnau. Felly os ydych chi'n meddwl am wrando ar gerddorfa, ceisiwch chi feddwl os ydych chi'n gallu gwrando a os ydych chi'n gallu adnabod sain y gwahanol offerynnau. Dwi'n siŵr y bysach chi. Os ydych chi'n gwrando ar gân, ydych chi'n gallu clywed y gitar, ydych chi'n gallu clywed y drymiau ac yn y blaen. Ond cyn bod ni'n dysgu beth yw cynghanedd, mae eisiau dysgu rhai egwyddorion pwysig eraill, pethau mwy sylfaenol efallai. Felly, nawn ni ddechrau efo fo'n eitha rhwydd ac adeiladu ar hynny. Felly, mae'n siŵr bod ni gyd yn gwybod beth ydy odl, ond mae'n hanfodol bod ni yn deall odl ar gyfer deall cynghanedd. Felly, pawb yn gyfarwydd â hwn, 2 gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed, 2 gi bach yn dod adra wedi colli un o'i sgidiau. Felly, ydych chi'n gwybod yn fanna, yn y bylcha, coed a troed yn odli, yn gwneud yr un sŵn, ac adre a sgidiau. Neu adra a sgidiau. Dibynnu os ydych chi o'r gogledd. Dyna beth ydy odl. Y cam nesaf, dipyn bach yn fwy anodd, ydy pan ydych chi'n cyfateb cydseiniaid. Felly, ydych chi'n gwybod o fewn y wyddor, mae gennych chi llafariaid, a, e, i, o, i, w, y, a weithiau hy, yn llafariad. A mae pob llythyr yn arall yn dydy yn gytseiniaid. Felly, mae yna sŵn llawer iawn mwy caled iddyn nhw. Felly, mae geiriau sydd o'r un cytseiniad ynddyn nhw yn perthyn i'w gilydd. Felly, os ydych chi'n meddwl am y geiriau canlynol, byd, byw, bedd, bwyd. Gwaed, gwawr,
gwyn. Croes, craith, crist. Reit? Nid odl sydd gennych chi fan hyn, ond cytseiniaid yn cyfateb i'w gilydd. Reit? Yn creu yr un fath o sŵn yn y berthynas. Felly, mwyaf o gytseiniaid sy'n cael eu hateb, y gryfa ydy'r berthynas rhwngthyn nhw. Okay? Gwario, gwirion, bore, barod. Reit? Ella fedrwch chi feddwl am fwy, os da chi eisiau cymryd falle hanner munud neu funud yn fanna, jyst i feddwl am ragor. Ceisiwch chi feddwl falle am eiriau sydd yn creu yr un fath o sŵn. Felly, mae'r un llythyren ynddyn nhw, ond dydyn nhw ddim yn odli. Maen nhw jyst yn cyfateb o ran y sain maen nhw'n wneud efo'r llythrennau. O'r gorau, ydych chi wedi cael cyfle i feddwl am ambell un gobeithio. Iawn ta, symud ymlaen. Felly, da ni wedi edrych ar yr odl, da ni wedi edrych ar gyfateb cytseiniaid. Felly, y rhan nesaf ydy acen a phwyslais. Felly, peth cyntaf i ni feddwl amdano fo ydy'r syniad yma o sill. Iawn. Felly, pan ydych chi'n meddwl am eich enw chi, falle, faint o sillafa sydd yn eich enw chi, reit? Efallai mae'ch enw chi ydy Siôn. Ia? Felly mae gennych chi un sill yn eich enw. Felly mae'ch enw chi ydy Elin. Elin. Felly mae gennych chi 2 sill. Felly, efo geiriau un sillaf, dydd pawb a tro, mond un lle sy'ch chi roed y pwyslais. Ond pan mae gennych chi geiriau sydd efo mwy nag un sillaf, fel geiriau, ysgol, arholiad, arholiadau, ydych chi'n sylwi bod y pwyslais yn cael ei roi mewn lle gwahanol. Iawn, felly yn yr enghraifft sgynnon ni fan yna, os ydych chi'n edrych, mae'r rhan o'r gair wedi cael ei ddio, mae'n dwllach, felly geiriau. Felly mae'r pwyslais ar y geir. Ysgol. Mae'r pwyslais ar yr ysg yn dydi. Iawn? Mae'n siŵr eich bod chi'n gwybod hyn yn barod, ond mae o'n mynd i fod gobeithio yn arwain at ddeall Cynghanedd yn y pen draw. Arholiad. Felly, ydych chi'n gweld na'r acen, mae'r pwyslais ar yr hol. Arholiadau, sydd yn air sawl sill, yn dydi? Arholiadau, gennych chi 4 sill, a mae'r pwyslais ar yr ad. Yn Gymraeg, mae'r pwyslais mewn geiriau gyda mwy nag un sillaf fel arfer yn glanio ar y sillaf olaf ond un. Fel arfer. Ond, fel bob dim yn Gymraeg, mae yna eithriadau. Felly, os ydych chi'n edrych ar y gair Cymraeg, Cymraeg, mae gennych chi'r pwyslais ar yr aig, a rhyddhad. Gennych chi pwyslais ar yr had. Felly, o bryd i'w gilydd, ydych chi'n mynd i ddod ar draws eithriadau i'r rheol yna. Felly, cymrwch eiliad i feddwl am eich enw chi, enw'ch ffrind gorau, a meddyliwch ble mae'r acen yn gorffwys yn eich enw chi. Ia, lle mae'r pwyslais, lle mae'r acen. Reit. Newn ni symud ymlaen felly ta. Felly dechreuwn ni efo'r gynghanedd groes. Felly mae gennych chi wahanol fatha o gynghaneddion.
Iawn? Felly, da ni'n gwybod beth i odl, da ni'n gwybod beth i acen a phwyslais, da ni'n gwybod beth i cyfateb cytseiniaid, oce? Mae'r rhain i gyd yn tools neu'n adnoddau ydych chi angen ar gyfer ffurfio cynghanedd. Felly, cynghanedd groes, mae'n rhannu pob llinell yn ddwy i ddechrau arni. Mae'r cytseiniaid, sef y llythrennau caled, PTC, pob llythyren sydd ddim yn llafariad, ar ddechrau'r llinell yn cael ei ailadrodd yn yr ail hanner. Felly, os da chi'n gallu edrych ar yr enghraifft yma'n hyn, dirgelwch ydy'r galon. Da chi'n gweld y fanna yn y llythrennau coch gobeithio pa lythrennau sydd yn ailadrodd yn y ddwy hanner. Okay? Felly, dyrgyl. Dirgelwch ydy'r galon. Felly, cynghanedd groes sydd gennych chi fan hyn. Iawn? Felly, os da chi'n gallu clywed yr acen yn glanio ar dirgelwch a galon, nid odl sydd gennych chi, ond mae'r gel a'r gal yn swnio yn hynod o debyg. Mae gennych chi berthynas rhwng y ddwy. Okay? Felly, cynghanedd groes. A da chi'n gweld yn fanna gobeithio y llythrennau yn cyfateb. Rwan ta, mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd iawn ar cynghaneddion yma o'r gwaith da chi wedi gwneud ar gyfer tygau, a'r cerddi da chi wedi astudio. Felly, neu adael i chi drio meddwl pa gerddi di'r rhain. Reit? Sŵn y dydd yw hi sy'n dod. Da chi'n gweld yn fanna gobeithio y llythrennau, eto y cytseiniaid yn cael ei ailadrodd. Sŵn y dydd yw hi sy'n dod. Yn fan hyn eiafau yn ôl. Ac eisiau chi feddwl hefyd lle mae'r llinell cael ei thorri. Felly sŵn y dydd, torri, hi sy'n dod. Yn fan hyn, torri, eiafau yn ôl. Da chi'n gweld gobeithio bod yna doriad naturiol yn digwydd yn y llinell. Iawn. Math arall o gynghanedd, cynghanedd draws, mae'n debyg i'r gynghanedd groes, ond bod gynnwch chi'r hawl i neidio dros rhai llythrennau yng nghanol y llinell. Felly ceisiwch chi feddwl am y llythrennau yn neidio dros y papur. Felly, da chi'n siŵr yn gyfarwydd, neu mi fyddwch chi, wrth astudio Hedd Wyn, a da chi wedi astudio Hedd Wyn ym mlwyddyn 12, y bardd trwm dan bridd tramor. Drychwch yn fanna, os da chi eisiau jyst cymryd eiliad i edrych ar y llythrennau sy'n mewn coch. Lle da chi'n torri'r frawddeg? Iawn, os da chi'n gallu gweld y bardd trwm dan bridd tramor, ceisiwch chi feddwl lle mae'r toriad yn digwydd. Ar ôl y bardd trwm. A wedyn, da chi'n gallu gweld gobeithio ble mae'r llythrennau yn cyfateb wedyn yn ail hanner y frawddeg. Wedyn, os da chi'n gallu gweld be da ni'n golygu fel neidio, byrdd, ag em, a da chi'n gweld yn fanna y llythrennau neidio i'r hanner nesaf. Dal wedi cael ei rhannu'n ddwy, tebyg iawn i'r gynghanedd groes, ond bod chi'n gallu neidio ar draws. Felly, enghraifft neu enghreifftiau o gynghanedd draws. Pan da chi'n meddwl am cerddi da chi wedi wneud llynedd, etifeddiaeth, a chawsom iaith erna cheisem hi. Felly, da chi'n gweld pam na cynghanedd draws ydy hi, a chawsom iaith cheisem hi, ech, es, ac yn y blaen. Da chi'n gweld yn fanna, cyfateb cytseiniaid, ond mae'r hanes sydd yn y llwyd yn fama yn dangos bod modd neidio ar draws. Dyma ni yn fan hyn. Yng Nghaerdydd, mae nghariad i. Da chi'n gweld yn fanna, gobeithio, y llythrennau yn cyfateb. A wedyn un fwy syml, ond hynod effeithiol, ydy hyn yn syniad da. Ydy hyn yn syniad da. Cynghanedd draws. Felly, nhw'n ni jyst mynd yn ôl am eiliad i chi gael cyfarwyddo efo be ydy'r
Egwyddor, be di'r rheol? A dyna ni'r enghreifftiau eto i chi. Okay? Reit, nawn ni symud ymlaen ta. Gynghanedd sain. Iawn, dipyn bach wahanol, ond eto mae'r sŵn yma yn gryfder yn y gynghanedd hon, iawn? Felly mae'r gynghanedd sain yn rhannu'n dair rhan. Felly'n wahanol i gynghanedd groes ar draws. Gennych chi mond un toriad, ia, dwy ran. Da chi'n rhannu hon yn dair. Felly mae'r gair ar ddiwedd rhan 1 yn odli gyda'r gair ar ddiwedd rhan 2, ac mae'r gair ar ddiwedd rhan 2 yn cynganeddu efo gair ar ddiwedd rhan 3. Felly mae hwn yn mynd eich dipyn bach yn fwy cymhleth, felly cymrwch amser i edrych arno fo. Felly, odli'n gyntaf. Dych chi'n gweld dau gariad, toriad, a'r doriad, dych chi'n torri fanna y dydd. Iawn, felly gennych chi'r tair rhan i'r brawddeg. Dau gariad a'r doriad, dych chi'n gweld bod yna odl fanna, ad ag ad. A wedyn mae'r gair ar ddiwedd rhan 2 yn cynganeddu efo'r gair ar ddiwedd rhan 3. Ia, felly ar doriad y dydd. Iawn, rhoi un eiliad i chi, mwy na un eiliad i chi gael edrych ar hwnna, oce? Achos mae hwnna'n dipyn bach mwy i'w brosesu. A wedyn, yr un nesa, da chi'n gyfarwydd ar gerdd hon, dwi'n siŵr, o'ch cwrs tygau llynedd, fei gwelais, estynnais, stôl. Da chi'n gweld yr hana mewn melyn, gobeithio, yn odli, okay? Gwelais, estynnais, a wedyn mae gennych chi'r cynganeddu rhwng rhan 2 a rhan 3. Estynnais, stôl. Okay, mae gennych chi'r cyfateb cytseiniaid yn digwydd yn fanna, yn does? Okay? Dy a dy, st, st. Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod bod ti o'r gerdd y ferch wrth y bar yn Rhwbifor. Okay. Iawn, y gynghanedd nesaf ta, iawn, cynghanedd lusg, iawn. Siŵr bod chi wedi clywed amdani o'r blaen. Mae hon eto yn rhannu'n ddwy ran. Mae'r gair ar ddiwedd rhan gyntaf yn odli gyda'r sillaf olaf ond un yn yr ail ran. Okay? Felly, er enghraifft, yn rehab o dan label. Okay? Felly, eto, da chi'n gyfarwydd ar gerdd yma, dwi'n siŵr, o'ch cwrs tygau. Gweld y gorwel. Yn rehab o dan label, a da chi'n gweld yn fanna gobeithio, yr ab yn y coch a'r ab yn y coch yn fanna yn yr ail ran, a sa chi'n torri hi'n bysach ar ôl rehab. Mae'r toriad yn digwydd, iawn? Felly, peth gyntaf i chi wneud pan ydych chi yn gweld cynghanedd, ia, os ydych chi'n meddwl lle mae'r toriad, lle ydych chi'n ei thorri hi, a wedyn chwilio am y cyfateb gytseiniaid. A wedyn, da ni wedi sôn am y gerdd hon yn gynharach, cawsom wlad i'w chadw. Cynghanedd lusg yn etifeddiaeth, ia? Cawsom wlad i'w chadw. A da chi'n gweld yr ady a'r ady yn fanna. Felly'r rhan gyntaf yn odli gyda'r sillaf olaf ond un yn yr ail ran. Okay. Reit, yr rhan nesaf ta iawn, nawn ni sôn chydig bach am englynion, oherwydd gobeithio eto bydd hwn yn gallu helpu efo sawl peth ydych chi'n neud yn eich cwrs Cymraeg. Okay? Bo chi'n gallu dod i adnabod gwahanol fesura. Felly, mae gennym ni englyn yn fan hyn, reit? Yr englyn penfyr. Ond yr un fath o beth,
ond heb y llinell olaf. Felly, os da chi'n gyfarwydd fel arfer, mae'n siŵr, ar englyn pedair llinell, yr englyn penfyr, mae'r gair yn esbonio fo, da chi colli llinell, ia? Felly, yn rehab y colli nabod, sŵn traed sy'n troi'r awr ddiddorfod, sŵn y byw diflasan bod. Felly, englyn penfyr, da ni'n galw hwn, ac eto, da chi yn cofio'r gerdd hon, dwi'n siŵr. Felly, mesur caeth arall, reit, a os da chi'n cofio nôl i'ch cwrs y gau, oedd na ambell i gerdd gaeth ar y cwrs ar y maes llafur i chi yn doedd ar gyfer blwyddyn 11. Felly, englyn milwr, reit, tair llinell o gynghanedd, a da ni wedi edrych ar ddwy o'r cynganeddion hyn yn gynharach yn y sesiwn, a mae gennych chi 7 sillaf ar yr un odl. Felly, englyn milwr, ia, yn fan hyn, eiafau yn ôl, yn ddifaddau o feddwl, fe'i gwelais estynnais stôl. Felly, englyn milwr sydd gennych chi yma. Tair llinell. A os ydych chi eisiau cyfri bod yna 7 sillaf yn fan hyn, a mae gennych chi odl. Felly, mae popeth da ni wedi drafod o'r cychwyn yn adeiladu at hwn. Mae gennych chi'r odl, ôl, feddwl, stôl, a wedyn mae gennych chi 7 sillaf yn fan hyn ei afau nôl, yn ddifaddau o feddwl, fe gwelais estynnau stôl. 7 sillaf. A tair llinell. Reit, yn fan hyn ta, y cywydd, iawn, a dwi'n meddwl bod yn bwysig, pan ydych chi wedyn yn dod i ddeall mesur a caeth, a deall y gynghanedd, mae i gyd yn mynd i helpu, dwi'n meddwl, efo pan ydych chi yn mynd ati wedyn i edrych ar waith beirdd yn blwyddyn 13. Mi fydd o'n helpu chi wedyn i fedru gweld, ac yn enwedig ar gyfer falle'r synoptig, pan ydych chi'n trio darllen yn ehangach ar gyfer y gwerthfawrogi. Ia, da chi wedyn yn gallu meddwl, reit, dwi'n gallu adnabod beth i ffurf y gerdd hon. Felly'r cywydd, mesur poblogaidd iawn gan feirdd Cymraeg ers canrifoedd. Mae yn mesur poblogaidd. A pan ydych chi'n siŵr o fod eich gwylio'r steddfod, ydych chi'n clywed am y cystadlaethau, ydych chi'n clywed am bobl yn sgwennu awdl, ydych chi'n clywed am y cywydd adeg hynny. Mae pob llinell yn 7 sillaf, a mae pob 2 linell yn creu cwpled sydd yn odli. Felly yn fan hyn, os drwchwch chi, wylit, Llewelyn, wylit waed pe gwelit hyn, ein calon gan estron ŵr, ein coron gan goncwerwr. Felly os ydych chi'n gallu edrych ac yn bwysicach clywed y geiriau, da chi'n gallu gweld gobeithio bod gennych chi 7 sillaf a pob 2 linell yn creu cwpled sydd yn odli. Lle na i jyst rhoi hanner munud i chi gael jyst gweld yr odl yn fanna. Llywelyn, hyn, ŵr, wir. Chi'n gael edrych ar yr odl.
O'r gorau? Pawb wedi cael cyfle i edrych ar hwnna? Reit, oce. A wedyn, beth sydd gennym ni fan hyn ydy'r wers, beth da ni'n galw'n wers rydd gynghaneddol. Felly pan da ni'n meddwl am gynghanedd a meddwl am gerddi caeth, a meddwl am sut maen nhw yn cyfrannu at wneud cerdd yn gerdd gaeth, reit? Meddyliwch eto am y gerdd etifeddiaeth, da chi wedi gwneud llynedd, gan Gerallt Lloyd Owen. Ond weithiau mae beirdd yn hoffi amrywio hyd y llinella a peidio cynnwys odla yn eu cerddi caeth, fel sgynnon ni fan hyn gan Gerallt Lloyd Owen. Okay? Felly mae hwnna'n enghraifft dda. Felly beth da ni'n galw'r mesur? Y wers rydd gynghaneddol. Felly, cawsom wlad i'w chadw, darn o dir yn dis, dim bod wedi mynnu byw, cawsom genedl o genhedlaeth i genhedlaeth ac anadlu ein hanes ni ein hunain. Okay? A chawsom iaith er na cheisem hi. Da chi'n gweld yn fanna bod amrywiaeth. Y cerddi caeth fel sy'n gan Gerallt Lloyd Owen yn fan hyn, lle da chi'n cynnwys odla yn y cerddi, a da chi'n peidio cynnwys odla, yn y cerddi, ac yn amrywio hyd y llinella. Okay. Reit ta. Felly, i ni gael crynhoi, a sut mae hwn yn mynd i fod yn berthnasol i chi? Wel, fel da ni wedi sôn ar y cychwyn, pan fyddwch chi yn dod i edrych ar waith yr hengerdd a'r cywyddwyr, a pan fyddwch chi'n edrych yn benodol falle ar Dafydd ap Gwilym, sydd yn sgwennu llawer iawn o sangiadau, mae'n sgwennu llawer o gynghaneddion. Mae o'n braf wedyn pan fyddwch chi'n gwerthfawrogi'r arddull, bod chi yn gallu adnabod y cynghaneddion. Ia, bod o ddim mater o jyst dysgu nhw, dych chi wedyn yn gallu gweld sut maen nhw wedi cael eu ffurfio, a pam yn y cyfnod yna, pa mor effeithiol fysa fo, fel modd diddannu pobl yn y cyfnod. Okay? Pan fyddwch chi'n dysgu am Dafydd ap Gwilym. Felly, crynhoi yn sydyn iawn ta. Da ni wedi dweud bod cynghanedd yn cyfieithu yn fras i harmony yn Saesneg. Noda yn plethu at ei gilydd i ffurfio cord. Mae llythrennau yn dod at ei gilydd a mae geiriau gwahanol yn dod at ei gilydd i ffurfio cynghanedd. Iawn? Set o reola yn gwneud i farddoniaeth swnio'n gerddorol, a mae hi'n system sydd yn mynd yn ôl ganrifoedd, blynyddoedd, cyfnod brenin Arthur, 1500 o flynyddoedd yn ôl. Reit, canu caeth, fel da ni wedi sôn, Singing in Chains, bod chi yn gwneud rhywbeth sydd yn swynol, ond bod o hefyd o fewn ffiniau a rheola pendant. Reit, chydig o bethau da ni wedi ddysgu heddiw. Odli, y peth cyntaf da ni'n gorau ystyried ydy, da chi eisiau cyfarwyddo efo be di odl, da chi angen gallu adnabod odl pan da chi'n edrych ar y gynghanedd, reit? A weithiau tydi'r odl ddim yn mynd i weiddi allan, bydd rhaid chi fod yn chwilio amdani hi, dydy'n wastad mor hawdd i'w gweld, fel yr un sydd gennym ni fan hyn. Wedyn, cyfateb cytseiniaid, geiriau sydd yn perthyn i'w gilydd, iawn, gwario, gwirion, bore, barod, gofyn, argyfwng, felly yr un math o sŵn bod na ddim odl yna. Felly pan fyddwch chi'n edrych ar gerddi, a pan fyddwch chi falle hefyd o bosib tysa chi'n cael cerdd yn eich uned 6, lle ydych chi'n gorfod gwerthfawrogi, mae hein yn bethau gallwch chi chwilio amdanyn nhw. Iawn? Gallwch chi chwilio wedyn am rhywbeth i ddeud am y mesur, a rhywbeth i ddeud am y cyfateb cytseiniaid. Ond ydych chi'n gweld yma na gobeithio y sŵn, ydych chi'n gweld, ydych chi'n gallu clywed y sŵn, byd, byw, bedd, bwyd. Ie, nid odl, ond cyfateb cytseiniaid. Acen a phwyslais, da ni wedi sôn am sut ydych chi'n gallu cael mwy nag un sill mewn geiriau, ond hefyd bod na bwyslais. Felly mae'r pwyslais yn cael ei roi yn dydy ar eiriau gyda mwy nag un sillaf. Ysgol, arholiad, arholiadau. Wnaethon ni sôn am hwnna yn do. A gaethwch chi gyfle i feddwl am ble mae'r acen yn gorffwys yn eich enw chi. Wedyn cynghanedd groes, iawn, jyst i grynhoi yn sydyn iawn, rhannu hi'n ddwy. Llythrennau wedyn, cytseiniaid yn cyfateb ar y ddwy ochr.
Dirgelwch y dirgalon. A ydych chi'n gweld y llythrennau coch gobeithio. Dyrgyl, dyrgyl. Okay? A mae'r gel a'r gal yn swnio'n debyg yn dydy. Ydych chi'n clywed yr acen yn glanio. Ia, enghreifftiau o gynghanedd groes. Gynghanedd draws, tebyg iawn i'r gynghanedd groes, rhannu'n ddwy, dim ond bod chi wedyn gallu neidio. Felly mae llythrenau'n gallu neidio. Da chi'n gallu mynd ar draws yng nghanol y llinell. Felly bardd, trwm, dan, bridd, tramor. Felly da chi'n gallu dileu'r dyn am y ffordd, dydych? A da chi'n gallu cael yr union yr un math o beth ar y ddwy ochr. Cyfateb cytseiniaid. Enghreifftiau o gynghanedd draws. Gynghanedd sain, dipyn bach yn wahanol, rhannu'n dair, a wedyn gair ar ddiwedd rhan 1 yn odli gyda'r gair ar ddiwedd rhan 2, dau gariad a'r doriad, odl, a mae gennych chi wedyn rhan 2 yn cynganeddu efo diwedd rhan 3, a'r doriad y dydd, ydych chi'n glywed o gobeithio, estynais, stôl. Cynghanedd lusg wedyn yn rhannu'n ddwy ran. Y diwedd yr rhan gyntaf noddi gyda sillaf olaf ond 1 yr ail ran, felly yn rehab o dan lab L. Ydych chi'n gweld sillaf olaf ond 1 ydy'r lab L na. A yr fath efo cad w. Sillaf olaf ond 1. Ydych chi'n gweld gobeithio yr odl yn y coch. A wedyn yn fras, jyst i orffen, wnaethon ni sôn am yr englynion yn do. Mi fyddwch chi wedi dod ar draws englynion yn eich cwrs Cymraeg, uwch gyfrannol a safon uwch. Ac wedyn mewn ffordd i chi fod yn gallu adnabod nhw. Englyn penfyr, colli'r llinell ola. Englyn milwr, tair llinell, o gynghanedd, 7 sillaf, a mae gennych chi odl. A wedyn mae gennych chi'r cywydd yma'n hyn, pob llinell yn cynnwys 7 sillaf. Pob 2 linell yn creu cwpled sy'n odli. A wnaethon ni orffen wedyn efo'r wers rydd gynganeddol. O'r gorau, felly diolch yn fawr i chi am eich amser. Gobeithio bydd hwnna yn gallu helpu chi wrth chi baratoi ar y cam nesaf efo'ch arholiadau. Pob hwyl i chi, diolch.